Programanın sırasında studiyamızda var musaafirlerimiz. Bu sıra onnar geldilär Kiret Lunga küüyündän. Bilersiniz, herzaman sevinerim, açan başka-başka küülerdän, kasabalardan, Gagauziyadan geler bizä insannar. Onun için, ani açıklêêrlar kendi duuma eri için haberleri, hem dä o başarılar için, angıları olêrlar onnarın erindä. Kiret Lunga acaba nesoy bu küü, hem dä nesoy orada başarıları göstererlär büüklär hem dä küçüklär, bizä annadacek Mihail Nikolaeviç Jelezoglu, trener taekvondo uurunda, ama taa onu bileriz nicä Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatını. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayırlı olsun. Hoş geldiniz bizä. Çok saa olun. Bizimnän Anastasiya Lozova, bizimnän Tatyana Nikitina hem dä Aleksandr Berezov. Sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Sevinerim, ani geldiniz. Acaba bu sabaanız nesoy çeketti kendi küüyünüzdä? İi, islää, gözäl. Da, bizdä Gagauziyada küüyündä çok gözäl geçer günnär. Renkli. Kalktım bän sevinmeliklän. Allelem, ani gelecän GRT. Da. Tanıştın birazcık? İlk kerä, ilk kerä geldi. Hem dä seftä geldi. Sevinerim, ani geldiniz. Biz eni üzleri açêrız, eni uşakları hem dä eni başarıları. Саш, доброе утро. Как настроение? Хорошее. Волнуешься? Нет. Нет? Кирет Лунга, что это за село в твоём видении? Кирет Лунга — это маленькое такое село. В Кирет Лунге очень много зелени. Как просыпаемся утром, с петухами или с солнцем? С солнцем. Ну, пусть это солнце будет ярким, светлым и солнечным, как весь ваш и наш сегодняшний день. Geçäkän bu başarılara, angılarını siz isteersiniz büün açıklamaa, isteerim sölemää, ani, Mihail Nikolaeviç, sizi bu taraftan enidän açtım, çünkü bileriz sizi nicä üzü, adamı, deputatı, angısı kendi küüyünü temsil eder artık birkaç sozıv deputat olarak. Ama ani siz taa taekwondoylan zanaatlanmışsınız, bu bir açılış oldu. Hem dä diil sade kendiniz zanaatlanêrsınız, veteran gibi pay alêrsınız başka halklararası uurunda yarışmaklarda, ama taa uşakları da üüredersiniz. Medallär var, diplomnar masamızda var. Görerim, ani nesoy başarılarlan geldiniz. Birazcık annadasınız bütündän. Nesoy bu sekţiya sizdä Kiret küüyündä, nesoy bu klub sizdä çalışêr. Adı, bilerim, ani Oguz Kwon. Oguz Kwon, dooru. Bu Moldova devletin federaţiyasının taekvondo uurunda bir filialı gibi küüdä olêr. Kaç yıl çalışêr, kim oraya gezer? Çok saa ol. İlkin isteerim sizä sölemää çok saa olun, ani siz savaşêrsınız da bizim Gagauziyada sportu ilerletmää da çaarêrsınız uşakları, ani göstermää onnarın, nesoy uurda onnar bulunêrlar büün. İliştiynän dä sizin soruşunuza, nezaman çekedildi bu bizim bu sekţiya taekvondo, isteerim birazcık nicä taa derindän almaa. Bän bu zanaatlanêrım bu işlän, taekwondoylan, 30 yıldan artık, taa çok. 90-ncı yılda çekettiydim. Bän bulunêrım bizim federaţiyada nicä trener-instruktor. Bän işledim Kişinövda da nicä biraz trener, Çadırda da biraz. Da bendä vardı çoktan neet, ani Kirettä açmaa bölä bir klub, sekţiya, ani uşakları üüretmää. Açtınız. Zor mu oldu? Neet vardı, ama yakışmadı. Kolaylık yoktu, vakıt yoktu. Da ölä aldan çekettik onu 2018-inci yılda. Bän savaştım çeketmää, herkez bilersiniz, zor, etişmärdi. İnventar, ani trenirovkalar yapmaa taa üüsek uurda. Bizim sportzal pek kötü durardı orada, o 30 yıldan zeedä remont yapılmadıydı. Da siz bilersiniz, bän Halk Topluşta birkaç yıl kaldırdım bu soruşu, ani yapmaa da, şükür, biz bu yıl açtık, remont bitirildi, başarıldı da biz orada şindi eni zalda te yapêrız bizim trenirovkalar. Şindi eni salonda, ama 2 yıl artık çalışêr taekvondo sekţiyası da. Şindiyäkän neredäydiniz? 18-dän alis kuruldu Oguz Kwon nicä klub bizim federaţiyada, o 2020-nci yılda, ölä demää, çeketmesi bizim klubun 2020-nci yılda nicä registraţiya yaptık, nicä klub, nicä onu uje bilerlär Oguz Kwon bizim federaţiyada, biz dä yarışmaklara katıldık, orada uje bilerlär bizim Kiret sekţiyasını nicä Oguz Kwon. Da ölä aldılar, bizdä iki yıl ölä taa üüsek uurda, ani yapêrız trenirovkalar, bän, ne lääzım, trenirovkalar, ya, nu, inventar, lap, perçatki, onnar lääzım bulmaa. Da bän isteerim, ani, sölemää, ani bu trenirovkaları bän savaşêrım yapmaa, yapêrım onnarı parasız, kendi vakıdımda, ani iştän sora, da bendä niyet var, ani sän te uşakları üüretmää da kaldırmaa onnarı, nu, biraz taa üüsek uura. Var zorluklar bu işlerdä, nu, bän onnarı savaşêrım çözmää kendim. Koymamaa arca anaları, bobaları, bücettan isteerim, nu, aarêêrım, ani çözmää ölä bu soruşları, ani bizim uşaklar olsun te o, açan biz yapêrız trenirovkaları, onnar olsun uşaklara taa faydalı. Bilersiniz mi, Alim, söleyecäm sizä saa olasınız bu işinizdä, çünkü nicä söleersiniz, bir bişey açmaa, bir enilik halis küülerdä, angıları birazcık taa uzak bulunêrlar, deyecez, merkez erlerdän, nicä bizim avtonomiyada zor. Bu adımnarı yaptınız, kolay gelsin işinizdä, hem dä saalık ellerinizä, ani bu işi yapêrsınız, hem dä parasız uşaklara verersiniz kolaylık saalık tarafından, kendini te disţiplina tarafından götürmää. Bakêrım, kızlar da, çocuklar da var bizdä. Öncä dä vardır işittik, Stayler vardır, geldiniz studiyaya. Kızlar da, çocuklar da çekilerlär taekwondoya, ölä mi? Bizdä sekţiya, kluba gelerlär kızlar da, çocuklar da. Yaştan çekecez 8 yaştan 15 yaşına kadar. Gezerlär. Kim dayanabilir bitkiyä kadar, o öteyä dooru gezer yarışmaklara da te getirer bu üüsek uurda kendi işini. Şindi biz sizinnän durgunacez bu son başarılarda, angılarını uşaklar Moldovanın çerçevesindä respublikanın uurunda geçti çempionatlar hem dä yarışmaklar. Var medallär, Saşa medallän oturêr. Birinci erlän görerim. Kızlarda ikinci dä, birinci dä erlär var. Diplomnar da var. Nesoy çempionat, angı çempionatlarda pay aldınız bitki vakıtlar? Söleyecäm kısadan, ani bizim te federaţiya er yıl yapêr plan, kalendar plan, bütün yıla, neredä olacek yarışmaklar, hem dä angı vakıtta. Da bu yıl te o kalendara görä oldu, bizdä geçti yarışmaklar ilkin, te ani biz katıldık. Geçti ceviz ayın 17-sindä geçti Tarakliyada. Biz oraya katıldık. No katıldık orada, no, diil çok, dört kişi sanki gittiydik ilk kerä. Sora canavar ayın 8-indä Kaulda oldu. Oraya biz katıldık, ama oraya uje artık gittik taa çok bizim klubtan hazırlandık. Taa üüsek uurda da oradan getirdik taa çok medal, gramota. Bu yarışmaklar geçtilär, ölä hazırlandılar islää, gözäl, biz orada beendik. Taraklıda açan geçti, orada katıldı 120 kişidän sportçu bütün Moldovadan. Kaulda taa çok vardı sportçu, orada 200 kişidän taa zeedeydi. Biraz zor vardı. Oldu bizim sekţiyada, biz ilk kerä çıktık. Te Tarakliyada ilk kerä, bu ikinci kerä, ama biraz zorluk var, ama bizim uşaklar aldılar kendilerini elä da gösterdilär kendi, naşey onnar beceriklerini gösterdilär islää uurda. Gözünüz dä seviner, çünkü başarılar açan var, o diil sade uşakların taramak başarıları, nesoy uurda olmasın, ama o sizin dä başarılarınız, çünkü sizin terbiye edenleriniz gider oraya, onnar gözäl üürenmekleri göstererlär. Şindi geçeriz dek Anastasiya. Anastasiya, biraz kendinizi açıklasınız, tanıdasınız. Kimsiniz? Neylän zanaatlanêrsınız? Bän Ozan Anastasiya, bän üürenerim dokuzuncu klasta, boyum 15. Bän Kiryet küüyündä yaşêêrım. Bendä var hobbi, horeografiya. Hem dä... Oyunnara mı gidersiniz? Da. Millet, zamandaş oyunnar? Da. Bän giderim taekwondoya. Ne kadar vakıt gezersiniz? 2 yıl. 2 yıl öncä açıldı sekţiyalar, ölä mi? Da. Taekwondo neylän sizä yakın? Nedän bunu ayırdınız? Çünkü bana açıkçası geler, bu taa çok adam sport soyu. Ölä mi, diil mi ölä? Bän gittim, annamadım, naşey orada, как бы с первого раза не понимала. No bän gittim taa çok, da taa ötää-ötää, ba geldi üreemä o zanaat. И мне понравилось, и я решила ходить дальше и развиваться в этой секции. Aha. Bitki iki çempionat için, angısı için söledi treneriniz, katıldınız, pay aldınız, bakayım, çünkü medallär sizin dä burada var. Da, bendä var birinci er. Biz varınca alalım da gösterelim, hem dä annadalım. Birinci er. Neredän? Bu Kagulda. Kagulda. Tullerä, hem dä ikinci er sparingtä aldım. Alelem, kutlêêrız sizi. Birinci, ikinci er, bu büük başarılar. Seftän mi çıktınız, deyecez, respublika uurunda yarışlara? Nu, Tarakliyada, hem dä Kagulda ikinci kerä oldu. Впервые вышли на соревнования, или это не первая награда? Это вторая. Kagulda ikinci, a Tarakliyada ilk çıktı. Te yarışma ilk çıktı. Tarakliyadan seftän. Kagulda ilk kerä çıktım sparinga. Aldım ikinci er. Sparing vardı, dalgalanardım biraz. Этот, no açan çıktım, уже uslaştım. Te söleersin, sän çıkmaa deyni, belli ki, çıkmaa deyni güreşmää dalgalanêrsın. Kär bän dä programa geleyim, herbir programa sän seftä gireyim, belli ki dalgalanmak var. Neylän ensersiniz bu düşünmekleri, korkuyu? Var поддержка Mihail Nikolaeviçtän, bizim bütün grupadan. Bu kuvetleştirer mi? Koyêrız da, nasaat koyêrız, и где сам nasaat, onun için dä olêrız. Olêr mı ölä momentlär, açan karşı gidän, deyecez, kızçaazlan, çocuklan güreşäkän, sansın kuvediniz gider, ama omuz ardında bir kimsey baarêr: Nastya, tut kendini çetin, ur. Bölä bir şey olêr mı? Bölä mi tutturêrlar? Ölä dä tutturêrlar. Benim kafamda da kendimdä var как бы цели, которым я хочу достичь, которые я хочу достичь и идти дальше. Nesoy neetlär o kadar? Nesoy düşünmeklär? Almaa er. Bendä yok taa üçüncü er. И istämeerim düşmää aşaa, da. Aha, sade birinci. Da. En prosto olsun ikincisi. Olsun. Bir güreşmeyi biz sizinnän şindi siiredecez. Bizdä var video, angısını siz paylaştınız. Se pregătește Pârlic Snejana Leo. Bir kommentariy da yapasın. Kiminnän güreştiniz burada? Bän güreştim Aleksandra Bakaşilan, o Tarakliyadan. Kaaviydi mi kızçaaz, kiminnän güreştiniz? Kolumdan biraz taa üşek. Ama bän düşünerim, ani bän справилась с борьбой. Şindi kırmızı, maavi kimdä? Bän maavi. Siz maavili. O sarı kolannan, o Tarakliyadan kızçaaz. Bän isteerim sölemää, ani halizdän zor geçti bu, neysä, güreşmäk, sparing. Nastya çıktı ilki, tam, hem dä çıktı o kızlan, angısı biraz taa üüsek uurda, onda kolan da taa üüsek, o taa ileri katıldı da, Nastya ilktän da, ona zordu, hem dä, dalgalanardı. No sora açan o çeketti ilk raund, sora ikinci, o уже, nicä demää, artık aldı kendisinä elä da pek islää bitkiyä gösterdi kendisini. İslää, o zaman sport ruhu var. O birazcık yardımcı olêr, hem dä çetincä tutturêr, ölä mi? Tatyana, Tanечка, siz birazcık kendinizi tanıttırasınız. Benim adım Nikitina Tatyana. 13 yaşındayım. Üürenerim edinci klasta. Şkola adı imni Dionis Atanasoglu. Sizi kim getirdi taekwondoya? Bän kendim istedim. Bir kimsey dä drujkalarınızdan mı üürendiniz? Üürendiniz, ani bölä sekţiya mı açıldı? Üürendim. Bana söledilär, ani var te bölä sekţiya. Da bän istedim gitmää. Nicä görersiniz kendini bu sportta? Bän isteerim olmaa победительница her erdä, almaa birinci er, da koymaa kendinä neet da gitmää. Ne soy ödülleriniz burada var? Neredä pay aldınız? Bu Kagulda aldım ikinci er. Bu benim ilk nagradalarım. Tarakleyada bän tarattım. Но isteerim gitmää taa ileri. Да, надеемся, что буду побеждать. Biz dä inanêrız sizä, çünkü önemli, nicä söleerlär, pay almaa, katılmaa, orada duymaa kendini. Da söleerlär, ani diil tarattın, ama taradın, çünkü sän çıktın oraya, ölä mi? Sän güreştin. Soperniţanız neredändi? Soperniţa Tarakleyadan. Onun adı Emma Karayak. İkinci adı Yana Luçanova. Şindi bakacez sizin dä güreşmenizä. Kısacık videolar, ama genä hep o kadar yarışmaklardan. Bu yarışmak gider tehnika tarafından. Orada var iki türlü yarışmak. O zaman iki çeşit olêr, ölä mi? Güreşmäk hem dä tehnikayı göstermäk. Var ölä aldından dört kategoriya yarışmak. Nu, burada Tarakleyada hem Kagulda gitti iki, hem sparing, hem dä tul. Burada te Tanya ilk er gösterdi, islää taradı. Tanечka sol taraftan, ölä mi? Dooru mu annadım? Da, da. Da. Tatyana, te bu tehnikayı üürenärkän, belli ki burada şindi uje gösterersiniz taa üüsek burada kendinizi yarışmaya çıkmışkan, ama te ona üürenersiniz tehnikayı. Te bu sınışlar ne verer fizik tarafından sizä? O bana verer taa уверенность. Taa çetin duyêrsınız kendinizi? Taa çetin duyêrım kendimi. Var bendä поддержка. Saa ol isteerim çok sölemää Mihail Nikolaeviçä, Nastya, hepsi, kim gider bu taekwondoya. Da, bu sporda. Burada zanaatlanarkan sportlan sade isteersiniz niyetinizä mi karşı ileri dooru gitmää, almaa birinci erleri mi, osa da bu başka bir şeylär taa verer sizä, gelersiniz te bu sekţiya? İsteerim almaa niyet. Var kollektiviniz, ölä mi? Var kızlar, var çocuklar. Dostluk burada edinersiniz? Da, конечно. Konuşmak bir trenerlän olêr. Da, olêr. Bän bilerim, ani sport, nesoy sporta da gitmesin gençlär, büüklär, bu diil sade insan kendi güüdesini kabil eder, ama burada disţiplinayı koyêr hepsi te bu sınışlar, ölä mi? İnsan taa toplu olêr. Kär başka uurlarda da lääzım olêr, diil sade sportta. Yakışarsa bän ekleyim birkaç laf. İlkin isteerim sölemää, ani bencä dä Tanya da, Nastya da, onnar, Tanya ilk gündän bencä açıldı. Tanya gider ilk gündän, brayılmadı bencä dä Nastya. Onnar savaşêrlar brakmamaa, kaçırmamaa trenirovkaları. Nu, belli, açan uşak isteer, var niyeti dä, o niyetä görä kendisini götürer. Bän isteerim sölemää, ani taekwondo onca neysä bir sistema, angısı sade, bencä, söleersiniz, diil onda, ani sade kuvetlendirmää, kim zanaatlanêr bu işlän, kuvet vermää. Bu bölä bir sistema, nicä demää, ani dolu, цельная система. Orada ilk nicä temel durêr, orada ruh tarafından uşakları kabil ettirmää. A sora уже gider fizika tarafından. Kuvet, гибкость и так далее. Da bän isteerim sölemää, ani bizdä te, nicä temel, taekwondoda var üç, beş moral prinţipi, angılarına görä te onnar da yardım ederlär te uşaklara, hem te açan gider yarışmaklar. İlk, orada te kısadan var nicä söleyim o prinţipla moral. İlk prinţip o saygılık, уважение и почтительность gider. İkinci o gider bizdä nicä dooruluk, hamuzluk, честность. Sayêrım, ani onnar pek lääzımnı hem dä dooru, ani uşakları üüretmää. Üçüncü o, ani настойчивость, то есть, ani uşak koydan kendisinä niyet, korkmasın zorluklarda, gitsin hep ileri. Dördüncü, te nicä Nastya annattı, nicä Tanya, o dördüncü o самообладание, açan uşak becerer kendi te bu emoţiyalarını taramaa. da tutmaa kendisini eldä. O, sayêrım, ani pek islää prinţip, i bitkidä o, te nicä ruhun, bizdä nicä gider, непоколебимый дух, то есть onda lääzım olsun çetin ruhu içindän. Onda var nicä tehnika gözäl olsun, ama olmasa onda ruh, te nicä çıkmaa, o tarayamcık. Açan o olêr bir erdä hem tehnika, hem onda içindä çetinnik var, o zaman tarayacek her kerä. Dooru. Nastya söledi, ani çıkarkan yardımcı olêr trener dä, komanda da yardımcı olêr. Ama hep o kadar güreşmää sıra geler sportsmenä, açan çıkêr o kendi kendisinnän güreşer. Kendi kendisindä görärkän karşıda da bir kaavi, deyecez, kızı, çocuu, sportsmeni, ona karşı o lääzım dursun. Hep o kadar içindä bir ruh çetini, bir dirää, dayaa lääzım olsun. Dooru. Саша, Саша, а тебя кто привёл в спорт? Меня в спорт привела мама. Это что было? С чем обусловлено? Ты энергичный, тебе надо было куда-то свою энергию девать, либо всё-таки ты как-то спортом увлекаешься, смотришь какие-то, может быть, не знаю, фильмы? Вот я после, когда я полгода уже походил, я начал смотреть про тхэквондо и понял, как это круто. Круто? А чем круто тхэквондо заниматься? Это ты техникой обладаешь, или ты сильнее становишься, ты увереннее, самоувереннее становишься, или как? Вот я стал ещё увереннее, когда начал идти на тхэквондо. Скажи, пожалуйста, а вот вас обучают технике, да? То есть вот эти приёмы ты можешь применять вне спорта, если кто-то тебя, может, обижает словом, или не имеешь права? Ну, может, могу иногда применить. Можешь применить. Это если обижают? Ну, если мне иногда друг достаёт, я ему один раз даю лечаги по лицу, и он всё успокаивается. Так, смотри, вот о моральных принципах говорил также ваш тренер, да? То есть, а если словом сдачу дать или собрать всю силу вот в кулак и ответить просто ему, но не применяя какие-то физические, скажем так, техники? Ну, я не... Можешь? Ну, я не сильно применяю силу вне зала. Играешь. Я могу просто ответить словом, чтобы он от меня отстал, и всё. Молодец, это правильно. Скажи, а чем вот тебе нравится тхэквондо? И вообще, сколько ты туда уже ходишь? На тхэквондо я иду 1,5 года. Мне нравится тхэквондо тем, то, что там есть упражнения на мышцы, на растяжку. Ну, есть ещё. Ещё есть медаль «Первое место». Ну, расскажи об этой награде. Эту медаль я получил в Тараклии Затуле. И... Боролся? Да. Кто был соперником? Я не помню его имя. Так, ну это было первое твоё соревнование вот вне зала, да? Ты впервые вышел и с медалью пришёл. С первым местом? Ну, мы тебя поздравляем. Это большой успех. Спасибо. Вот эта победа, она стимулирует тебя, чтобы дальше больше работать? Ну, понятно, 1,5 года это вроде как и много, как и немало, да? Но дальше какую цель ставишь себе? Да, дальше ставлю цель поехать, может, в другую страну на соревнования. Вот так. Siz işidersiniz, Mihail Nikolaeviç? Bu çetinni bu uşakların gerçektän var niyeti. Это хорошо, что ты поставил себе цель, и ты будешь к ней обязательно идти. И, наверное, много тренировок, много приходится заниматься, чтобы вот достичь таких успехов, да? Дома тоже занимаешься? Да. Или только на тренировках? Дома иногда не получается из-за учёбы. А кроме тхэквондо, чем-то ещё нравится заниматься? Вот как ты своё свободное время проводишь? Своё свободное время больше провожу за техникой. За техникой? Над какой техникой? Ну, в телефоне. А, ну тоже нужно, конечно, отдыхать. Sizin islää terbiye edenlerinizin islää dayaa var. Onnar bilerlär, neçin geldilär bu sporta, hem dä onnarın var niyetleri. Bu sizä yardımcı olacek, uşakları ileri dooru götürärkän. Biz Saşanın da bakacez videosunu. Video, angısı geçti yarışmakta. Luka oolu geçti onu, sparing yaptı. O da İlk çıktı, ama gösterdi kendisini islää orada. Söleyecäm, даже taa üüsek orada, te bu uşakların çıktı, o Kişinövdan, Kişinövda klub var orada. Saşa angısı? Kırmızı ayakkabılarlan, maavi mi? Saşa, bu tarafta, ha. O çetincä tutêr kendisini. Makar ki seftä çıkmış. Nu, burada onnarda küçük uşaklarda gider birazcık sparing, bizdä sayılêr point sparing. O, te sudya, neysä, davacılar durêrlar kenarlarda. Onnar açan ilk, kim urêr ilk, onnar sora durgudêrlar, sora genä çekederlär. Bizim küçük boyda taa uşaklar, ölä mi? A te nicä Nastya orada gider point sparing, orada уже gider bitkidän, çeketmedän bitkiyä dä. Nu, bän istädim birkaç laf sölemää, te, ani Saşka söledi, ani te dolüçä, ani te vuramış. Nu, bän savaşêrım üüretmää, ani te naşı biz zalda üürederiz, onnarı dışarda kendi da kullanmamaa. Bu iş, biz üürederiz, ani o kim zanaatlanêr, o tarasın ilkin kendisini, kendi için. Sora, ama dışarda ona beki oynayarak, ama beki neysä deerlär, ama bän işitmedim, ani onnar açan şkolada ili neredäsä bulunêrlar, naşı üürenerlär zalda, ani kullansınnar başka erdä. Bän bunu işitmedim. Hem dä istädim sölemää, ani bizim dä zanaatlar geçerlär gün aşırı, ama sayêrım, ani az. Bendä biraz vakıt etişmeer, ani taa çok yapmaa. Uşaklar söleerlär birkaç kerä, ani isteerlär taa çok, taa çok olsun er gün, ama bendä bu vakıt yok, ani taa çok, no savaşacam öteyä dooru, ani beki taa genişletmää, taa çok yapmaa, ama bendä şindi var orada çeketmesi bir grupa küçük, hem dä уже taa büüklärlän. Da, nu, savaşêrız bütün yıl, hem dä te o er gün, ani uşaklarlan zanaatlanmaa bu işlän. Uşaklar beenerlär, ama zor da, bän görerim, ani zor, zor da lääzım biraz koymaa kuvet tä lääzım olsun, biraz dayanmak ta bu işä, ani te bu niyetlär, ani koyulêrlar, ani onnara gitmää yavaş-yavaş, adım-adım. Te onun için sizä kuvet hem dä dayanmak, hem dä ne düşünersiniz, onnarı aslıya çıkarabiläsiniz. Programayı çekettim ondan, ani siz dä bu sportlan zanaatlanêrsınız. Aşırıya çıkêrsınız yarışmaklara. 30 yıl, bu büük bir zaman bu sportu. Lääzım o kadar sevmää hem dä onunnan yaşamaa, ki uşaklara da onu getirmää hem üüretmää. Nereyi çıkêrsınız, neredä bu yıl oldu kolayınız, katılasınız, pay alasınız? Saa ol. Nu, ani üüretmää deyni, sän lääzım kendin yanasın bu işlän, beenäsin bu işi. Sän kendin beenmäzsin. Nu, o herbir iştä, diil sade taekwondoda. Sän kendin beenmäzsin bu işi, sän beendirdämeyecän başkasına bu işi. Da bän beenerim dä, bendä, demää, niyet yok brakmaa bu işi. Zerä bizdä var basamak, basamak. Bän etiştim, nicä demää, yukarda ikinci basamaa. Bizdä var taa sekiz basamak yukarı dooru. Onun için bendä var taa niyet, taa dooru üürenmää, işlemää. Bän kendim dä üürenerim. Bizä kendimizä, nicä trenerlär toplêêrlar, Kişinövda olêr seminar, bizi dä üürederlär, biz dä üüreneriz dä. Onun için kim durgunêr, o gider geeri. Ani gitmää ileri lääzım, er gün işlemää. Saşa da dedi, ani isteer gitmää aşırılara, neredä olacek yarışmaklar, o dooru. Da bän sayêrım, ani biz bu iştä yapacez. Bu yıl bizdä programa, plana görä, ani federaţiya yaptı. Bizdä oldu Polşada, te şindi geçti, canavar ayın 15-indä hem 16-nda. Var bu ayda bizdä çempionat, yarışmak Angliyada, o canavar ayın bitkisindä. Gidecez, gitmeyecez oraya, taa pak, te federaţiyadan taa düşüneriz, orayı biraz zorca. Ama bän sayêrım, ani te nicä bizdä oldu Polşada bu canavar ayın 15-indä. O olêr er yıl açık kubok Polşada. Da bän ölä düşünerim, niyet koyêrım kendimä, ani öbür yıla uje artık gitmää uşaklarlan bir erdä. Öbür klublar, te biz Moldovadan gitti sbornaya, orada vardı klublar, birkaç klub Kişinövdan, Kauldan vardı, kim katıldı orada, gittilär dä. Bu yıl bän katıldım kendim orada, nicä veteran. Ama öbür yıla bän te niyet koyêrım, ani gidecez Polşa uşaklarlan da, Bizdä var önümüzdä çok iş, ani hazırlanmaa bu işä. Zerä orada, nu, biraz taa üüsek uurda geçer yarışmaklar. Poloniyada açık kubok geçti, onda siz pay aldınız. Şindi sizin dä güreşmenizi görecez. Hem dä sizi başka taraftan da taa açacez kendinizä deyni. Bu biz Kaulda. Burada Nastya tä ikinci er açan kabletti. Bu bizim er, tä ikinci erdä en küçük bizim zanaatçı taekwondoda Lozova Liliya. O aldı tä ikinci er. Bu Nikitina bizim Tatyana ikinci er aldı. İsteerim sormaa, kızlar, çocuklar açan alêrlar birinci, ikinci Nastya ikinci er tarafı. Te durarkan te o pyedestalda, te o basamaklarda ne duyêrsınız içinizdä? Açan kaldı şey hepsicii geerdä. Ani biz hepsini geçtik. Oldu. Da, da. Что мы всё прошли. Oldu, yapabildiniz, tarayabildiniz, ölä mi? İkinci hem dä birinci, üçüncü basamaklar. Angı basamakta durmaa çok mu önemli sportsmena deyni? Nu, var ne zan, nu, niyetä görä. Video, angısında siz, Mihail Nikolaeviç, pay aldınız, Kubok Poloniyada geçti, taekvondo uurunda. Onu da siiredelim. Burada siz angı renklensiniz? Bän maavi. Kiminnän güreştiniz? Bän güreştim sportçu Germaniyadan. A kendisi alis Afganistan, Afgandan, ama çoktan yaşêêr Germaniyada. Bitkidä bän düştüm te ondan, ama o, onda uur biraz nicä demää taa üüsek, onda beşinci dan, bendä ikinci dan. Ama biraz, açan veterannarda yarışmaa gider, orada biraz pravila başka türlü, orada yok, ne kategoriya sayılmêêr, te nicä uşaklarda по категориям gider. A burada düşersin, neysä, var nicä düştük tä ölä, ani senin, nicä demää, karşı duran sportsmen. Karşı duran sportsmen, o taa üüsektä, taa toyanda, taa vestanda, biraz zorca, hem dä te bunda bir bitkidä düştük ondan beşinci dan. Nu, bän aldım ikinci er, o aldı ilk er. Nu, o belli, ani onda taa uur taa üüsek. Genä gözäl başarılar. Onun, isteerim sölemää, te o onu üüreder bizim federaţiyanın, global federaţiyanın, международный federaţiyanın grandmasteri Huan Ha, biz onun te orada portreti var. O onu üüreder. Onda belli, ani tehnika üüsek uurda bulunêr. O zaman sizin dä var niyetiniz sport uurunda? Niyet, da, bän kızıştım, ani niyet, ani bekim öbür yıla genä Polşaya gidärsek, umutlanêrım, ani biz genä buluşacez, bilmeerim, gelecek mi onunnan. Da niyet var, ani almaa ilk eri. Bunu da sizä ürektän dileriz. Sizä hepsi islää olacek, hem dä olacek. Masamız taa dolu bölä ödüllärlän, diplomnarlan. Bu da sevindirer. Herbirinizi kutlêêrım sizin gözäl başarılarınızlan. İlerdä dä sade ii başarılar olsunnar. Çünkü bu yılda taa var yarışmanız. Hem dä hazırlıklar derindän gideceklär. 2-3 yıl aydan sora mı olsun, hep o kadar bu vakıt ne kadar veriler, nicä biliner, ani gidecek uşaklar birär yarışmaya, lääzım hazırlansınnar, ne kadar taa uzun vakıt, taa çetin hem taa kaavi. Nu, isteerim sölemää, ani bizdä te önümüzdä kasım ayın 5-indä olacek çempionat Moldovı Kişinövda. Da biz şindi oraya hazırlanêrız. Biraz var zorluk, ani gitmää oraya, ama sayêrım, ani biz çözecez onnar da, no biz uşaklarlan hazırlanêrız, ani bu yarışmaa katılmaa. Artık belli ettiniz, kimi götüreceniz mi? Taa düşüneriz, bakêrız, orada biraz lääzım taa üüsek uurda olsun, zerä orada katılêr bütün klublar, ani var Moldovada, orada biraz taa zor. Onuştan bakacez, kim hazır olacek gitmää oraya, çıkmaa oraya. Ani oradan gelmää, almaa te o erleri, nesoy biz neetä koyêrız. Oradan da olmuşkan başarılarınız, gelin, buyurun da gelin studiyaya, şindän çaarêrım. Bän dä isteerim sizä sölemää saa olasınız, ani seçtiniz vakıt. Uşaklar, aldık birazcık kanikullardan, ama bu bir faydalı, gözäl bir konuşmak oldu, ölä, hem dä açıklamak. Sade üüsek basamaklara kalkınasınız, ikincidän birinciyä, üçüncüyä hiç bakmêêrız, çünkü burada medallär hepsicii birinci, ikinci erdä. Sizä dä kolay gelsin işinizdä, olsun vakıdınız, kolaylıklarınız. Yapêrsınız, görerim, ani hepsicini ki uşaklar ve uşaklara vermää diil sade bu zanaatlan, sport uurunda zanaatlansınnar, ama verersiniz kolaylık, ani parasız da gelsinnär, hem dä bunu kendi ruh tarafından taa çetin olsunnar. Kireettän gençlär, onnar herzaman hem gözäl, hem gülümsär, hem dä talantlı uşaklar. Saa ol. Studiyamızda bu sabaa vakıdında bulundu Mihail Nikolaeviç Jelezoglu, trener taekvondo sport çeşidindä. Bizimnän birliktäydi Anastasiya Lozova, Tatyana Nikitina hem dä Aleksandr Berezov. Musaafirlerimiz Kireet küüyündändi. Herzaman sevineriz hem dä karşılêêrız. Bu bizim ilk musaafirlerimizdi büünkü gündä Gagauziya radio televizionun açık kapular günündä. Ümit ederim, ani uurunuz islää da büün bizä taa çok insan gelecek. Kalın bizimnän, programamız ilerleer.